Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 5 ingin menampilkan hasil video kami yang berjudul Melatih Napas Dalam dan Batuk Efektif dengan dosen pengampu Ibu Artamari Sidame, SKEP and SMKEP. Silakan. Melatih napas dalam dan batuk efektif adalah teknik pernapasan yang dilakukan untuk membantu mengembangkan paru-paru secara maksimal dan mengeluarkan darah dari saluran pernapasan untuk membersihkan jalan napas. Tujuan melatih napas dalam dan batuk efektif yang pertama adalah membantu mengeluarkan dahak, mempertahankan jalan nafas yang tidak bersih, meningkatkan perkembangan paru-paru, mengurangi sesak napas. Manfaat dari melatih napas dalam dan batuk efektif adalah pernapasan menjadi lebih lega, dahak lebih mudah keluar, meningkatkan oksigen yang masuk ke dalam tubuh, serta mencegah komplikasi akibat penumpukan dahak seperti infeksi paru. Selamat pagi Bapak. Selamat pagi Sis. Perkenalkan Pak, saya Perawal Saida yang bertugas pada hari ini dari pukul 7 sampai pukul jam 2 siang. Kalau boleh tahu dengan Bapak siapa? Susilo. Oh, Bapak Susilo. Kalau boleh tahu tanggal lahir Bapak Susilo berapa? Saya 2 Mei 1972. Oh, berarti sama ya Pak dengan catatan yang saya baca tadi di rekaman. Kalau begitu bagaimana perasaan Bapak sekarang? Saya seperti saja melakukan video. Oh, berarti Bapak masih batuk ya? Sudah minum air putih yang banyak? Nah, Bapak, bagaimana kalau saya ajarkan sekarang tentang napas dalam dan batuk efektif yang bertujuan untuk mengeluarkan dahak di saluran pernapasan Bapak. Nah, sehingga Bapak nanti napasnya jadi lebih lega. Waktunya kurang lebih 10 menit aja dan tempatnya juga di sini. Kalau Bapak setuju, saya akan bantu Bapak untuk posisi tidurnya. Bagaimana Pak? Banyak kan sakit. Bapak boleh ikuti instruksi dari saya. Yang pertama, satu tangan di perut, satu tangan di dada. Bapak boleh tarik nafasnya sekuat mungkin, lalu ditahan 3 detik, buang perlahan melalui perut. Oke, boleh diulang lagi Pak. Tahan, buang perlahan. Nanti yang ketiga, Bapak bisa matikan dan keluarkan dahaknya ya Pak. Oke, bisa diulangi lagi Pak. Keluarkan sedikit. Bagaimana perasaan Bapak? Bapak sudah merasa lega? Saya sudah merasa. Saya ambilin ya Pak. Berarti apa tindakannya sudah selesai, Bapak boleh bergerak kembali. Saya izin pamit ya Pak. Jika Bapak sesuatu atau bukan sesuatu boleh panggil saya. Selamat pagi. Sekian video dari kelompok kami. Terima kasih. Bye-bye.